Helo, Adam Bitchell sy'n ma, rhedwr lleol Aberystwyth, di cynrychioli Cymru Gemer Gymanwlad 2014 na 10,000 metr. Just neges cyflym i ddweud pob lwc i Mr Dic Evans, rhedeg 1,000 o filltiroedd dros achos arbennig iawn. Pob lwc Dic, cadw ati, Dic di chwarae rhan mawr yn dechrau fy ngyrfa rhedeg i. Cofio fe'n gofyn i fi ddechrau rhedeg efo'r clwb lleol da'r prifysgol pan o'n i'n 12-13 oed. So pob lwc Dic, cadw ati, a fi ni gyd yn gwylio. Helo Dic, neges bach sydyn i chi gan Delilah. Jyst eisiau dweud llongyfarchiadau anferthol i chi am y gamp anhygoel yma chi wrth i'n chyflawni, neu wedi chyflawni'n barod. Am bob blwydd o gefnogaeth chi wedi rhoi fi dros y blynyddoedd, a mae sawl un ohonyn nhw wedi bod, rhai yn anusgol. Dyma 100 ohonyn nhw nôl i chi. So, llongyfarchiadau anferthol unwaith eto am achos ffab. Dwi'n siŵr bydd Ysbyty Bronglais wrth ei boddau. So, llongyfarchiadau, methu dweud y ddigon. Edrych ymlaen yn fawr iawn at eich gweld chi eto pan fyddai nôl yn Aberystwyth. Ta-ra! Dafydd a Deio yma yn dymuno pob hwyl a pob lwc i ti ar gyfer rhan diwetha dy sialens di. Ti'n neud yn gret, ti di codi llwyth o arian ar gyfer achos arbennig. Da ni'n prowd iawn ohono ti. Dali ati. Yeah? Ded. A dymuno pob hwyl i chi Dic wrth i chi gyflawni eich her anferthol i chi'n ysbrydoliaeth i ni gyd. Edrych mlaen i cael rhedeg fel tîm Dic cyn hir. Cariad mawr. Hi Dic, I hear you're doing a 1,000 miles challenge throughout the period of lockdown. Just want to wish you good luck. I hear that you've picked up a slight injury and you're struggling to finish your challenge slightly. So just wishing you all the best to finish off your challenge, and I think it's a great thing that you're doing for charity. Thank you. Hi Dic, it's Faye here. Just want to say really well done. Such an amazing achievement and raising money for a really good cause. And good luck with the rest of the challenge. Shwai Dic, James yma. Just as dymuno pob lwc i chi ar eich her anhygoel am achos arbennig. Mae pawb yn y cymuned rhedeg yn gwerthfawrogi a parchu popeth rydych wedi gwneud dros y blynyddoedd fel rhedwr ac fel hyfforddwr. Felly, dych chi bron yna, cadw fynd. Pob lwc i ti bai. Shwai Dic, just a very quick message to say well done, a massive well done for the miles you've done so far, and good luck for those that are yet to come. 1,000 miles really is an amazing achievement. As a group, we're always proud of you and we're always grateful for everything you do, but it's never been more true than it is right now. So, diolch yn fawr and pob lwc. Shwai Dic, eisiau dymuno chdi pob lwc ar dy her. Gobeithio ni di hel llwyth o pres tuag at achos dda. Ti di ysbrydoli fi a llwyth o rhedwyr ifanc o gwmpas Cymru dros y blynyddoedd. Da ni diolchgar iawn o'r holl gwaith ti droi mewn. Dal ati a da iawn. Dic, ti wastad wedi bod yn ysbrydoliaeth i fi, a mae'r sialens hon ti'n neud yn gwbl anhygoel. A fel ti'n dod i'w diwedd hi, pob lwc i ti gyda'r dyddiau diwetha a llongyfarchiadau mawr i ti hefyd. Ti'n wych. Llongyfarchiadau mawr Dic wrth i chi ddod i ben y challenge. Sa'n chi credu bod chi wedi rhedeg bron 1,000 o filltiroedd yn y mis diwetha yma. Sa'n meddwl bod fi wedi gyrru 1,000 o filltiroedd yn y mis diwetha. Mae beth chi wedi wneud yn anhygoel a ni gyd yn browd iawn ohonoch chi ac i godi gwmynt o arian dros achos mor bwysig. Mae'n ffantastig. Fi'n drychyd ymlaen i ddod nôl i Gymru i treino, ond gallai gweud nawr sai yn mynd i fod yn rhedeg 1,000 o filltiroedd mewn mis. Pob luck, Mr Evans. Rhedeg yn arbennig a dda. Well done. Keep going. Nearly at the end now. Hiya Dic, Lauren Harris i yma. Fi'n colli rhedeg yn y clwb yn fawr iawn. A pan nes i clywed am y challenge na, o'n i ddim yn surprised. A fi'n gwybod beth ti'n benni e, so chwarae teg, cael y fynd, gwelai ti eto. Helo Dic, Cari Harris i yma. Jyst eisiau gweud, mae'r her chi wedi gosod i'ch hun yn un anhygoel dros achos arbennig iawn. Chi'n ysbrydoliaeth i pawb a chi'n neud yn absolutely fab, felly daliwch ati a gobeithio gweld chi'n fuan. Pob lwc Dic yn eich challenge a diolch am bopeth wrth
Gadi Osian. Hiya Dic, 1,000 miles is a huge challenge and a great achievement. You're doing great so far, keep it up. Da iawn. Siwmai Dic, Tommy Trouble fyma. Jyst mae'n dymuno pob lwc i ti wrth i ti agosau at y 1,000 o milltiroedd. Mae'r her yn un anhygoel. Rwyt wedi codi llwyth o arian at atos mor bwysig. Rwyt yn ysbrydoliaeth ni gyd. Cadw fynd, Dic. Helo Dic, jyst neges bach i weid pob lwc ar y challenge enfawr chi wedi gosod eich chi. Mae'r arian chi wedi codi'n barod yn hollol anhygoel, a mae fe mynd achos mor bwysig. Chi bron ar y finishing line nawr. Tawn ni'n gallu gwneud gwbl y milltiroedd i chi, byddwn ni yn dyddiau hyn fi lot o'r afach na beth o'n i arfer fod. Mae beth chi wedi gwneud i'r rhedwyr Aberystwyth yn hollol anhygoel, a fi'n gwybod sy'n ni heb ymuno â chi pan o'n i'n yr ysgol uwchradd, sy'n ni heb joio rhedeg gymaint, a mae wedi bod yn rhan mor bwysig am y mywyd. So pob lwc, chi'n gallu gwneud dal ati. Hei Dic, Carwyn yma. Jyst eisiau gweud pob lwc cyflym i ti ar y challenge mae ti wedi cymryd ymlaen. Rhedeg 1,000 o fictiroedd anhygoel i gygwyr ysbrydoliaeth mawr yn i gyd. Ti wastad wedi bod ti o'r rheswm dechreuais i'r rhedeg a dal i'r rhedeg heddiw a jyst eisiau gweud pob lwc o fi a o pawb o clwb Caerdydd. Pob lwc Dic. Mae Dic, dim ond gair bach cyflym i ddeud llongyfarchiadau wrthych chi am y milltiroedd hyd yn hyn a pob hwyl ar gyfer y milltiroedd sydd i ddod. Da ni yn ffodus iawn yma yn Aberystwyth a fel grŵp rhedeg i'ch cael chi fel hyfforddwr ac i gael eich profiad a'ch cyngor chi o un wthnos i'r llall. Mae'ch ymroddiad chi i redeg dros y blynyddoedd yn anhygoel. Mae yna ddegau, cannoedd, miloedd o bobl wedi cael eu hysbrydoli ganddo chi a da chi'n dal i ysbrydoli pobl rwan. Dwi'n siŵr bydd lot o bobl yn cael eu ysgogi yn dati i redeg. Diolch i'r her yma. Pob lwc gyda'r milltiroedd sydd i ddod ac ymlaen i'r 1,000. Pob lwc, Mr Evans! Well done, and good luck on the efforts, 1,000 miles in those weeks, months that you're doing. Fantastic. We're super proud of you. Go for it, boy. Legend. Quick video message for the legendary Dic Evans. 1,000 miles during lockdown. Huge work. Well done, Dic. Keep up the great work. I know you won't even be done there. You'll probably do a few extra cool-down miles on top of that as well. So all of us sending our very best wishes. Fantastic money raised for charity, and you're doing a great job. Hopefully you get the rest of those legs a little bit maybe the next couple of weeks. So well done again, Dic. Look after yourself. All the best for myself, James, and the whole of Team Thee. Well done, Dic. Helo Dic, wel nes I gwrdd â chi dros 30 mlynedd yn ôl nawr pan o'n i'n rasio tros gwlad gyda'r ysgolion. O'ch chi'n ysbrydoliaeth I mi bryd hynny a chi dal I fod heddi. Mae be chi'n neud yn hollol anhygoel a hynny at achos da a holl bwysig. Pwy bynnag fi siarad yn y byd rhedeg yng Nghymru, mae pawb wedi clywed am Dic Evans ac yn eich edmygu chi yn fawr iawn. I chi'n chwedlonol, chi'n legend. Diolch o galon am ysbrydoli fi a gymaint o bobl eraill I fod yn fersiynau gwell o'n hunain ni, yn enwedig ar y traciau a llwybrau rhedeg. Sdim dowt y fi newch chi lwyddo, jyst cadwch fynd, mae pawb tu ôl I chi. Da iawn, Dic.